Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары, иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында. Билмән тәмен Уразбайдар белә. Уңган хуҗабикәләр өсөн бәрәңге билмәне байрамы оештырылды. Юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекторлары тарафынан атна һайын профилактик рейдтар узгарыла. Йәйҙең бер көне ҡышты туйҙыра. Был мәҡәлде Уразбайҙар яҡшы белә. Ошо көндәрҙә баҡсаларынан көҙгө уңышты алып, бөтөп һөйөнгән ауыл халҡы мәҙәниәт йортонда бәрәңге билмәне байрамын уҙғарҙы. Уңған апай һәм инәйҙәр был ризыҡты боронғоса итеп бешереү серҙәре менән уртаҡлашты. Бәрәңге билмәне байрамы тураһында тулыраҡ киләһе яҙмала ҡарай алаһығыҙ. Уразбай клубы был көндө тәмле еҫтәр менән тулды. Ауылдың уңған иней апайҙары һәр ҡайһыһы үҙҙәренсә белгән оҫталыҡ менән бәрәңге билмәне бешереп, баһалама ағзаларының хөкөмөнә ҡуйҙы. Шулай уҡ уңған хужабикәләр мәҙәниәт усағында кескәй ҡыҙҙарға, буласаҡ хужабикәләргә боронғоса итеп, ағас ялғашта бәрәңге сабып, йәймә йәйеп, бәрәңге билмәне бешереү серҙәрен дә өйрәтте. Өлкәндәр әйтеүенсә, бәрәңге билмәне элек-электән Уразбайҙарҙың яратып ашаған ризығы булған. Бала саҡта бигерәк тә ишле ғаиләләрҙән нәҡ бәрәңге иң ҡәҙерле, туҡлыҡлы ризыҡ булды тип иҫләй улар. Йылда төрлө саралар менән ауыл халҡының күңелен асҡан мәҙәниәт йорто һәм китапхана хеҙмәткәрҙәре быйыл беренсе тапҡыр бәрәңге билмәне байрамын үткәрергә ҡарар итә. Ауыл халҡы ҡуш ҡуллап күтәреп ала. Быйылғы йыйған уңыш һәр береһенең үҙләренең файҙаһына булһын, һатһындар, үҙләренә изгелеген күрһендәр, ғаиләләре менән бергә-бергә түңәрәк өҫтәлләрҙә, бәлә ҡазаһыҙ ауылыбыҙҙа шундай итеп ашап ҡыш-сығырға яҙһын Алла бирҙә. Киләһе йылда ошо бәрәңгеләрҙе сәсергә яҙһын. Сара артабан йыр-моңға маһир хужабикәләр тарафынан әҙерләнгән концерт номерҙары менән дауам итте. Ә баһалама ағзалары һәр кемдең ризығынан ауыҙ итеп иң тәмле билмән хужабикәһен асыҡланы. Еңеүселәргә бүләктәр ҙә тапшырылды. Хаҡлы ялда булһа ла барлыҡ мәҙәни сараларҙа әүҙем ҡатнашып, был юлы ла ситтә ҡалмаған Зөлфиә Вәлиева уңыштың быйыл айырыуса уңыуына һөйөнөүен йәшермәне. Бәрәңге быйыл, Аллаға шөкөр, йыйып алынау бәрәңгенең вағы ла юҡ ул. Бөтөн баҡсаға әллә ваҡ бәрәңге йыйҙыҡ, әллә юҡ. Эре иҫкитмәле инде, эре. Бер төп ҡаҙҙы һинән ярты биҙрә бәрәңге сыға. Эре бәрәңге. Байрам сараһы ауылдаштарҙың бергәләп табын артында билмәндән ауыҙ итеп тәмле сәй эсеү менән тамамланды. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Ҡотороу яман сир, ул бик күп илдәрҙә таралған. Роспотребнадзор мәғлүмәттәренә ярашлы ағымдағы йылда 1465 ҡотороу осрағы теркәлгән. Улар күберәк Саратов, Курск, Мәскәү өлкәләрендә осрай тип белдерә белгестәр. Үткән йыл менән сағыштырғанда ҡотороу сире 2018 йылда 2 тапҡырға күбәйгән. Башҡортостан Республикаһында ҡотороу сиренең 4 осрағы теркәлгән. Уларҙың күбеһе ҡыр хайуандары һәм хужаһыҙ йә ҡарауһыҙ ҡалған йорт хайуандары. Ҡотороу сирен профилактикалау проблемаһы Ишембай районы һәм ҡалаһы өсөн дә көнүҙәк булып ҡала. Был сиргә ҡаршы прививка эшләтмәүе һөҙөмтәһендә генә ҡот осҡос ауырыуҙың артабан таралыуы мөмкин тип белдерәләр ветеринар станцияһы белгестәре. Надо отметить, что бешенство передается от животных и человека. Ҡотороу сире кешегә лә күсеүе ихтимал. Ул сирле йорт йә ҡырағай хайуандары тешләгән осраҡта шулай уҡ һеләгәй ашала йоғорға мөмкин. Яланда йыйылған емеш-електе йыумайынса ашағанда кешегә ҡурҡыныс һөҙөмтәләр килтереүе мөмкин. Данным заболеванием. Йорт хайуандары, эт, бесәй аҫраусылары мотлаҡ рәүештә ҡотороу сиренә ҡаршы саралар күрергә тейеш. Йорт хайуаны ҡапыл үлгән осраҡта йәки уның ҡотороу менән сирле булыуына шик булғанда ветеринария хеҙмәтенә тиҙ арала хәбәр итергә кәрәк. Башҡортостан Республикаһы, шулай уҡ Ишембай ҡалаһы һәм районы буйынса ла автомобиль юлдарындағы хәл-торошто һәм аварияларҙы кәметеү йәһәтенән юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекторҙары хеҙмәткәрҙәре тарафынан аҙна һайын аварияларҙы, балаларҙың юл транспортта имгәнеүен, енәйәттәрҙе һәм йәмәғәт тәртибен һаҡлауҙы иҫкәртеүгә һәм профилактикаға йүнәлтелгән рейдтар үткәрелә. Ошонда иҫкәртеү сараларын уҙғарыу юлдағы хәл шарттарҙа ыңғай сағыла, шулай уҡ транспорт ағымында иҫерек водительдәрҙе һәм юл хәрәкәтендә ҡатнашыусыларҙы хәүеф аҫтына ҡуйған башҡа ҡағиҙә боҙоусыларҙы асыҡларға ярҙам итә.
Водительдәрді тикшереу юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас быҙыуҙарҙы иҫкәртеү өсөн үткәрелә. Юл хәрәкәте һағында тороусылар, автоһәүәҫкәрҙәр ҙә һәм йәйәүлеләргә лә юлдарҙа үтә лә уяу булыуҙарын, юл хәрәкәте кагыйдәләрен боҙмауҙарын теләй. Бындай рейдтар артабанда даими ойоштороласаҡ. Ә хәҙер Рәсәй һәм республика хәбәрҙәре тураһында. Мәшғүллек хеҙмәтенең һуңғы мәғлүмәттәре буйынса, Башҡортостанда яҡынса 12,500 эшһеҙ иҫәпләнә. Сағыштырыу өсөн йыл башында рәсми эшһеҙҙәр һаны төбәктә 20,000-дән ашыу ине. Теркәлгән эшһеҙлек кимәле хәҙер 0,93%-ка тиң. Йыл башында 1% булған. 2018 йылдың ғинуары менән сағыштырғанда төбәктә вакантлы урындар һаны киреһенсә күҙгә күренеп артҡан. Бөгөнгө көнгә республиканың вакансиялар банкында 46,000 эш урыны иҫәпләнә, тип хәбәр иттеләр мәшғүллек хеҙмәтендә. Рәсәйҙә 1 октябрҙә армияға көҙгө саҡырылыш башланды. Рәсәй президенты Владимир Путин указы буйынса ашығыс хеҙмәткә 132,500 граждан йыйыла. Йыл һайын көҙгө саҡырылышта хеҙмәт урындарына Башҡортостандан 5,000-гә яҡын егет юллана. Быйылғы яҙғы саҡырылыш кампанияһына 128,000 кеше саҡырылды, тип хәбәр итә ТАСС мәғлүмәте. 2017 йылдың көҙгө саҡырылышына ғәскәрҙәргә 136,000 кеше йыйылды. Уҙған йылдың яҙында 142,000 кеше саҡырылғайны. Яҙғы саҡырылышта Башҡортостан егеттәренең байтаҡ өлөшө хәрби хеҙмәт итеү өсөн Көнсығыш хәрби округына юлланды. Үҙәк хәрби округына республиканан 1200 кеше, Көнбайыш округына 900-гә яҡын кеше, 200-дән ашыу һалдат, Көньяҡ округка тағы 100 Төньяҡ флотҡа йүнәлтелде. Яҙғы саҡырылышта ҡораллы көстәр рәтен Башҡортостандан бөтәһе 5,000-дән ашыу кеше тулыландырҙы. 11 октябрҙә Башҡортостан халҡы республика көнөн билдәләй. Был көндө 28 йыл элек Башҡортостан республикаһының дәүләт суверенитеты тураһында декларация ҡабул ителә. Башҡортостан республикаһында байрам һәм иҫтәлекле көндәр тураһындағы законға ярашлы 11 октябрь республикала эшләмәгән байрам көнө булып һанала. Быйыл 11 октябрь кесе йомаға тура килә. Шаршамбы 10 октябрҙа эш көне 1 сәғәткә ҡыҫҡара тип хәтергә төшөрҙөләр Төбәк ғаилә хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығында. Рәсәй Федерацияһы Хеҙмәт кодексының 120 статьяһы нигеҙендә йыллыҡ төп йәки йыллыҡ өҫтәмә түләүле отпуск биргәндә 11 октябрь эшләмәгән байрам көнө, республика көнө отпусктың календар көндәре иҫәбенә индерелмәй. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау-сәләмәт булығыҙ. Маҡар урман хужалығы сәләмәтлек өсөн файҙалы булған боланут сәйен тәҡдим итә. Ҡанды яңыртыусы, тамырҙарҙы нығытыусы, көс биреүсе һәм яман сирҙәрҙән дауалаусы шифалы сәйҙе Ишембай ҡалаһы Төньяҡ урамы 46-нсы йорт адресы һәм түбәндәге телефон һандары буйынса һатып алырға мөмкин. Телефондар 78454, 78567 һәм 8 927 922 20 10.